«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Увековечить. Мәңгеләштереү. Увековечить память. Иҫтәлеген мәңгеләштереү. Увековечить память. Иҫтәлеген мәңгеләштереү. Радий Хабиров подписал указ об увековечивании памяти скончавшегося мэра Уфы Ульфата Мустафина. Радий Хабиров донъя ҡуйған Өфө мэры Өлфәт Мостафиндың иҫтәлеген мәңгеләштереү буйынса указға ҡул ҡуйҙы. Радий Хабиров подписал указ об увековечивании памяти скончавшегося мэра Уфы Ульфата Мустафина. Радий Хабиров донъя ҡуйған Өфө мэры Өлфәт Мостафиндың иҫтәлеген мәңгеләштереү буйынса указға ҡул ҡуйҙы. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».